Bon bini na un otro episode di Mente Consciente. Mi nomber ta Alicia Boekhout, mi ta un psicologo y mi ta boso host di e episode di awe. Un biaha mas, un topico hopi interesante nos ta bay papia awe di dje cu tin djaber cu salud mental. E topico di awe ta bay ta trauma. Trauma ta un topico hopi complex, hopi interesante y por ta hopi sensitivo pa varios di nos. Nos ta bay enfoca riba trauma despues di tragedianan inespera. Awe nos bay habri espacio pa papia di un topico cu por ta un tiki sensitive pa algun di nos, cual ta trauma despues di un tragedia inespera. Pa papia over di e topico ey, mi tin awe Janine Rodriguez cu mi, un cara hopi conoci, mi ta sigur cu nos tur conocele, di Slachtofferhulp, y tambe e backbone di e podcast, cu ta Norman Thijssen. Pero Norman no ta bay tey awe como e producer, Norman ta bay tey awe como un tata cu a perde su yu 12 aña pasa. Danki Janine y danki Norman pa tey awe. Ban cuminsa ora di biaha na Norman, 12 aña pasa. Anto Norman ta kinan sinta hunto cu nos. E ta tuma hopi curashi, e ta tuma hopi forsa pa 12 aña, por ta e ta zona hopi, pero mi ta sigur e ta sinti manera ayera. Anto pa Norman ta akinanan, ta papia over di un topico asina, cu ta laga bo sinti asina vulnerabel, asina sensitive. Con Norman ta sinti over di esaki? Contami un tiki di kico a pasa. Si, laga mi cuminsa riba e parti di kico a pasa. E tata 12 aña pasa, un 30 di mei bayendo pa 31, no, sorry, 30 di mei bayendo pa 31 di mei, door cu loke a happen ta anochi pa marduga, pero e sucedido a pasa marduga 31 di mei. Ya, nos ta na cas, nos a bay drumi, di tur muchanan a bay drumi, pero un dado momento marduga tin algo ta lanta bo, anto mi a nota bo a bay den su camber, anto mi muher cu a fayece, Alicia by the way ke yama, no tabata den su camber, anto e ora ey nos tabata tin mas un problemanan cu mi lo por conta aki un rato, cu nos ta atento cune, pero el a bay fe cas, no, dus el a sali anochi, cual ta marduga, anto e ora e suspenso caba ta cuminsa den bo, no, cu kico lo por ta pasando, no, anto esey caba no ta, esey caba ta trauma bo un poco, anto e ora riba di seis ora y mainta bo ta haya un yamada di un persona na su cas, cu mi yu lo ta na e cas, anto e ta hopi malo, anto ya e ta ta hopi cerca di cas, anto mi a bay hopi rapido mi a yega, pero na e momento cu mi a yega mi a nota di biaha tambe cu e no ta dunando señal den sentido di e ta na bida pero e no ta dunando señal di comunica. Mira su wowo ta un poco glas, anto mi ta kere ya bo sa den ki richting e ta bay. Nos ami ta sa cu tin di make ora cu un overdosis. Anto mesora bo ta yama 911, pero dis pa splica e tramitenan, no, ki ta pasa ta cu e persona di 911 no ta comprende mi bon, e ta bisa mi meneer, so mi ta bisa manda ambulans na tal adres, anto nan ta contesta mi bek, no e proceso no ta asina, nos ta bin manda polis prome pa bin wak e situacion, anto e ora nan ta manda ambulans, mi bisa no no no, nos a keda cinco minuto ta perde tempo ta discuti cu un persona cu tene dis manda e ambulans pa mi. Dus asina atrobe e ta e ta keda e ta traha riba bo no, anto al final e ambulans ta yega hopi lat pasobra e ta di instant pa Mabon, e ambulans a dura 45 minuut pa yega, anto bo ta tende ta yora e ta patruya rond e no por a haya e adres, anto tur esey e angustia ta cuminsa crece riba bo no. Enfin, e ora el a yega, anto el a bay hospital, hopi rapido, pero ya na hospital nan a constata cu e curason ta riba un speed hopi halto, anto nan tin cu baha e speed y nan tin cu trate di biaha no, de eerste hulp. Anto ya tur cos ta bay asina lihe, anto un dado momento e dokternan mes a cuminsa give up, anto e dokternan a bisa cu ya nan ta bay purba pa cinco minuut mas pa reanime. Anto si cinco minuut no tuma nada no tuma lugar ya that's it no. Anto esey ta bira un cinco minuut di bo bida cu ta bira manera un cinco aña e ta bira bira cinco minuut di hopi drama den bo mente den bo curason bo ta cuminsa mira pero sea so ya bo ta wak bo yu enanan pero anto ta tin un broeder cu mi hopi aprecio p'e Gilbert Cruz cu despues tempo lamentablemente tabata perde su yu muherziña. Tanto mi ta wak con Gilbert no kier a give up. Anto Gilbert kier a te de last momento purba ainda. Anto esey ya nos hay un aprecio hopi p'e. Pero en fin, e ta sla duro cu dado momento cu bo ta para ainana y bo no por haci nada, no? Anto e ta, e ta, e ta come bo, no? E ta come bo hopi. Y papiando di trauma, no? Awor aki cu Norman ta splica nos esaki, conta nos esaki. Bo por imaginá tur kos manera el a pasa ayer? Sí, bo ta flashback. E ta manera ayer. E ta manera ayer. Mi ta bisa hopi bia, despues di hopi aña tur kos ta trankilo, so bo ta siña, bo ta siña biba ku e dolor. E no ku e dolor ta bai. Gewoon bo no ta sintié mas, pero no ke men ke no t'ei. So, de ei bo ta wak un pelikula na kas, anto e pelikula tin di aber ku pèrdida den kas asina, e ta het bo trobe. Dus e mi ta bisa ku bo tin ku gewoon siña deal kuné, relativá bo bida i ya, bo tin mas personanan rònt di bo bida ku ta stima bo i abo ta stima nan, anto keda rònt di esei. E pèrdida no ta bin bèk, dus e bashí bo no por yen'é ku loke a bai, bo por yen'é sí ku mas amor pa tur otronan. Esei a siña mi pa mi sigui bai dilanti. I guia otro. I mi ta di un bon guia. Esei mi kier a, mi ta hopi kontento ku Janine ta ku nos, pasobra Janine ta por splika tambe riba e parti slachtoffershulp, kon nan trabou ta i tur e trauma kon nan ta deal kuné pa e e víktima tin manera un sosten, no? So Janine tabata tei na e momento ku e mainta el a bin di biaha na hospital, mi ta kere Janine por splika esei. Sí, ke mane ora dia 30 mardugá, manesé 31, 31 mardugá, Norman ta na hospital y Janine tambe. Sí, pasobra nan a yama mi, pasobra ami manera mi yama ta polis central, polis ta yama mi, Janine tin un cosa pasa, tin mucho yong den dje, m'a sali mesora. Ora m'a yega hospital, Janine drenta kinan pasobra nan ta yama mi puntra mi con leu mi ta, mi ta biniendo abou. So nan mi no tin radio, mi no tin nada, dus mi ta kore. Ora m'a yega, dal di manera Norman a keda waki. So mi sa kon su yunan ta na kas ku tur eseinan. M'a drenta den mesora, m'a kuminsá papia kuné, pero mi ta wak promé kiko dòkter tin ku bisa i despues nos ta sigui. Pero un doló ku bo ta bisa, bo ta wak un mama i nanan e ta ku su yu, un tata pará ku mester ondersteun, e tin ku bai kas ainda pa bai papia ku e otronan, splika ku e otronan ku e no tei mas. E no ta fácil. No, no. I esaki ta algo ku Janine ta mak mei kasi tur dia. Sí. Bo por bisa pa luna dos bia, tres bia. Ta depende. Ta depende ki dia tambe ta, si ta karnaval, si ta Pasko, si ta, e ta, e tan tin nan pik. Korekto, korekto. Awo, mirando esaki tòg ta ta un tragedia ku a pasa inesperá. Sí. No? I, i hopi biaha Den mi praktijk bijvoorbeeld mi ta skucha, dus mi klientenan ta bisa, bo sa si mi a haña chèns di bisa ayo ta un tiki mas mihó. I otro klientenan ta bisa, m'a wak mi familiar bira tur dia pió, pió, pió. Mi ta mi ta wish ku el a gewoon muri di biaha. No? Awor, den den Janine su eksperensia bezig ta deal ku tantu diferente tragedia ku ta pasa. Janine ta ripará bèrdat e diferensia kon e e famia ta reakshoná ora ta algu ku a pasa inesperá i ora ta ta algu ku tòg den un tempu ta tin un proseso ku el a pasa? Sí, hopi bia ora mi yega mi ta bisa nan warda un rato mi ta kore bin bèk, pero mi ta bisa dòkter tambe e famia ta e fonan, nos ta bai sinta papia ku e famia. Dus e slecht nieuws huntu ku e dòkter ora bo tende ku e mucha ta bai muri ke kone kinanan, hopi bia bo no ta komprondé, bo ke tende si e ta biba. Of nos ta bis'é, lag'é bai sinti un ratu, pasobra tòg ta su último halamentu i rosea, lag'é sinti einan. Tin hende ta bai sinta, tin ku no por. Dus mi ta buska manera un mama ku tata ku kier, nan ke wak. Bo ta pone nan einan. Pero si dòkter ta splika nan tur kos. I ora nan no komprondé mas, i ami ta splika nan e ora. Na nan lenguahe ku nan por komprondé. E no ta bai keda mas pasobra dòkter a kaba di bisa ku e no por make it of bo sa nan ta bai tog pinkele pero e ta bai riba aki asina. Sí, sí. Pero awor aki mi ta wak kinan nos tin tog e perspectiva di un tata cu a perde su yu. Mi tambe tin un yu, mi no por imagina e dolor ey, mi no kier imagina e dolor ey tampoco. Y nos tin Janine cu tur luna ta experiencia algo asina aki. No? Y ora, mescos cu Norman a bisa, un dolor cu despues di diesdos aña e bashi ey bo no por yenele. At all. I awor pa Janine, ku kisas a no ta famia, pero e ta hasi doló sí. Claro, e ta hasi doló. I vooral si ta un hende ku bo konosé, bo ta dal para. Mescua ku Zinia, mi konosé den su famianan huh añas, i pa mi yega, mi ta haña mesun djip, mi ta bisa mi, Janine, bai abou, bai abou. Mi ta bai abou bèrdat, i ora e bisa mi, wak e ora, wak e ora. I bo ta keda manera Tens, no? Bo, paso bo no, bo no ta bezig ta verwerk kiko ta pasando tampoco. Paso bo ta, bo ta wak e, mi ke wak e, ki ta para di dje. Despues kasá ta kore bai, ban, ban. Yori, kasá ta bai abou, yori mi ta vanga op un kasá, despues ful famia ta yega. Kòrda bon, den e kamber mi bo yena tur. Hopi bia mi ta pone un mama, un tata, si nan rumannan t'ei, hinka nan. Laga nan t'ei nan. Despues wela ku tur e sobranan ta bini. Korekto. Den Norman su kaso, Norman ta ta ku e e mama i nannan huntu ku e yunan òf no? E yunan ta ta na kas? Laga mi sigui splika e ora kon a sigui, anto aspektonan ku ta negativo ku ta bon pa nos pensa riba nan. En berdad, no, nos ta hunto, mi casá, mama ta tey, anto ya e mi yu a fayece. E proceso ta hopi fastioso den e caso di nos cu mester wor haci testnan, so tin di haber cu e overdose, pero bo ta bay den otro scenario, anto e ora e scenario ta ta cu ya bo tin cu bay warda. Anto e cada bes tin partinan, e ta mira un temblor cu a pasa, anto tin e na shocks, pasobra den momento cu e ora mi ruman muher ta biniendo abao cu mi otro tres yunan. Ke me e mi sa ku mi debe duna nan e notisia. Esei ta un otro boom trobe di dolor, right? Nan no tabata sa, nos no ker nos ker a bisa nan personalmente. Anto esei tambe ta un shocking, no? Anto pero despues e polis a pidi nos si nos por kompañá den sentido pa un deklarashon. Pero deklarashon, esei tabata mainta, deklarashon nos a sali te seis or di tardi nos a sali for di For for di warda di polis pa duna tur informacion, bolbe ripiti e mesun preguntanan un otro bia, bo ta sinti mira bo ta den un el a bira un investigacion. Bo yu, bo yu, ku ta keda bati den bo yu, bo yu. Si, bo ke bo ke ta na cas, bo ke ta pero nos tin ku kabi duna tur declaracion, pasobra make sure tur informacionnan ta ei, mi ta comprende so e caso lo tin ku wòrdu investiga, pero e ta hopi fastioso, pasobra bo no kier tende nan, bo kier ta ku bo famia. Anto esei ta pasa tambe, mi ta kere den hopi caso ku hopi famia, anto ki ta pasa, bo ta kuminsá bo yamadanan. Hende ta yama bo, no? Anto bo tin ku deal ku e Yamadanan. e ku bisa funeral. Bo tin ku plania kos. Bo no ta haña chèns pa grief òf pa ni pa yora mes praktikamente pasobra bo tin ku get things done. Bo tin ku prepara tur kos te dia ora ku e entero yega, anto e ora bo ta kuminsá sintié atrobe. E ora bo por purba di kuminsá laga lòs. Anto bo sa ke ta importante? Esei mi ta hasi mi esfuerso pa bai entero di mayoria ku mi por, pasobra ora algu asina pasa bo, bo ta sinti e balor di hendenan, di bo hendenan ku bin duna bo e kondolensia, e sosten. Anto p'esei mi ta bisa e sosten ta hopi importante, sea na misa òf na e funeral, ku e un rato bo nan papia ku bo, bo ta sinti ku tòg bo mester dje. Korekto. Ke manera ora loke Norman ta bisando ta ku e momento di di despues di oke e yu a fayesé te ku na e funeral di prepara E yu ta wòrdu tuma den beslag, no? Sí, den e kaso Esei. Su yu a wòrdu tuma den beslag. Ta p'esei i nan tin ku hasi nan onderzoek. Sí, sí. Pero e ora ful e parti ei ta un tiki. Bashí p'e. Sí, pasobra bo bo no bo no a haña un chèns pa aseptá, pa Grief, pa yora, pa. Exacto. Bo no a haña chance ei pasobra bo ta busy, busy, busy. Sí, mi tin ku dis añadí, ya, e ta fasioso pa ke ta pasa, mi ta produktor di Nos Mainta, anto ei ta inkreibel ku el a pasa djasabra, pero e djaluna mainta ku lo mester bai aparesé djaluna, nos ta tin un programa prepará ku tokante di di antidroga, ku fada, ku dòkternan ki den, ku yen di kos, anto mi yu a kabi fayesé di e sucedido, no? Anto mi a sinti mi responsabel como un productor, so mi ta den media. Anto pa aclaria tambe e situacion. Anto mi ke bisa cu nos, mi a bisa den e programa tambe 12 aña pasa cu nos a bisa e situacion manera ke ta ta cu mi yu tabata tin e problema cu marihuana, esei nos ta na altura di dje, scol ta na altura di dje, nos ta purba pa baha man, check su sanger, bo sa, bo ta purbando di haci bo best, pero e shock a bin di biaha cu a bay riba un hard drugs. Ku ta da un tempo e meth ta ta kono Sí, kabi na kabi na no ta sa ku meth na Aruba dor di kaso anyway e ta full un sucedido dus bo ta haya bo den proceso di konan pa duna aclaracion pero di otro banda e ta stroba bo tambe di bo healing no pa bo mes pero mi ta kere nunca busca healing den short term. Dus bo tin ku tuma duna bo mes tempu. Anto bin bek riba Janine, Janine tambe a duna su bon konseho, e por splika ku bèrdat ku tuma e tempu i foral den kas di funeral bo a kaba bisa wòrdu ku bo ta papia ku e muchanan pa nan dreche bunita, Sí, mi a bisa nan dreche bunita pasobra mi ke wak e bunita pa e mama. E tata mi ta wak, mi ta wak e ta bin di leu, e ta wak e otro muchanan pa e mama. I nan a bisa el, el a bisa e mama, el a kende un popchi. So nan bisti el, bo sa, manera e ta. Bista un mucha manera e ta. Nan bisti masha leuk nana, pero semper mi ta bisa bo ta bistié, pero abo no sai doló. Abo no sai doló. E por peña su cabei, e por haci de laatste cos cu e mucha, pero e doló mas ta ora tin cu cera e caha. Y e nana bo, tur cos ta bay. Pero kico mi ta haci, e ta tin un ruman muhe cu mi conoce hopi bon tambe, y mi ta ta yama e ruman muhe, conta cu nan, con a sigui cu e ruman muhenan, con a sigui, bo sa mi ta ta yama, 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 te mi a bay te seca nan, pa mi wak con ta sigui, pasobra esey si tambe, mi ta, mi ta sigui wak bo, con ta bay cu bo, cu tur eseynan. Y esaki ta hopi necesario. Con esaki, dus e following up, mi ta sigur a laga Norman sinta tambe, sinti tambe cu he tin un support. E guia ta asina importante. Mi ta e guia di cu Janine como slachtoffer, mi por bisa asina. Hopi mas importante den sentido di un famia mes. Pasobra e tin su experiencia. E sa con pa trata cu casonan asina. Anto e tin un influencia hopi grandi. Awor Janine, di di banda di Slachtofferhulp, kico a bo kico ta boso trabou despues, dus na hospital, ora boso duna e nieuws, despues con e proceso ta bay te Bo ta cu. keda contacto cu e famia pasobra cu bon si e tum'e den beslag bo tin cu warda. Tin bia nos no tin e persona adecua pa wak e curpa. E tin cu bin djafo. E ta bay tarda. Pakico tarda asina hopi? Mi ke wak mi yu. P'esey ora e cabe muri y ora si e ta den beslag, mi ta puntra semper e polis, e por wak un rato? Si. E ta wak pero no mag mishi. So tin bia bo tin cu wak kico tur tambe tin. E ta wak un rato, e por sunchi na cabes pero e ta bay. Pero bo ta yama mi mesora? Si mi ta yama bo mesora. E ora ey mi por bay bisa el'e cua murta, mortuario. Boom! Mi ta bolbe mand'e bek. Bo a comprende? Mi ta warda. Cu turistanan ta mesun cos. Mi ta bay te caminda nan ta of mi ta keda den contacto cu nan. Mi tin cu yama afo, ke mi tin cu yama embahador, pa embahador drenta cerca nan. Ora mi dan bai te mortuario mi ta sinta ku nan, guia den nan, tur e kos. Tin bia bo ta haya famianan ku nan ke bai mesora. Ok, mi ta kaba ku nan aki nana, pero mi tin otro famia ta papia ku nan afora. Pa van nan map'e nana. Pero den e kaso di nan, mi ta tata yerba muhé. Korekto, korekto. Pasobra bon ki gana i wak kara dje kara mi, mi ta pasa e via di otro, kon asi ku nan. Bo sa e ta pensa di, oye di wak, duna un tempu, duna un tempu, despues nos ta kohe nan bèk. Asina. Sí, locual cu nos a ta papia awor e tambe e ta e nos Aruba ta yen di cultura, yen di diferente hende di di diferente parti di mundo y tur hende ta reacciona diferente ora di grieving, no? Sí, sí. Anto ora con Janine ta deal cu esey? Mi ta tati un remix mi ta tati un di chines. Ora bo haña chinesnan si ta hoga, bo sa cu nan bo tin cu bay busca tur e wirokenan cu tur e cosnan, ta oras pasobra nan tin cu saca kico. Tur nan tin un geloof y bo tin cu y via di nan bo a siña asina hopi y bo mester sa. Bo mester sa nan. Pero bo tin ku bai ku nan pasobra nan no sa. Ku no ku ta nos kultura, yori bo sa bo ta kue mesora pa bo a wak. Tin bia nan ke sinta ku bo kua kantika bo kier. Mi ta bisa ta mucha. Ban hasiel mucha. Bo a komprende? Pero mi no ta wak e mama ku e tata. Mi ta wak ban bisa si un tanchi, puntra e tata, puntra e mama. Yori pa nos por hasiel nechi. Muchanan ta sinta dilanti. Yori semper mi ta bisa muchanan. E no sa kiko el a bai hasi. Wak awe. E doló ta mayornan. Tin mucha ku ta yama mi bèk pa yudansa. Den su kas mi a haña mi ku tres di su amiganan ku mi mester a guia nan. Ta tin un ku mester a bai Hulanda. I nan bo ta wak kon e trauma ta bai no solamente pa famia, pa amistatnan tambe. Si. Pasobra esunnan ku a para wak, esun ku ta, bo tin ku guia nan, bo tin ku pone nan. Tin bes bo ta bisa nan, Bo ta kaba kuator i mei, tin bes seis or, shete or, djasabra, djadumingu, bo tei pa nan. Ken lo ta pa nan? E ta un bunito trabou? Bèrdat. Pero e ta un trabou ku doló. No kere ku mi no ta sinta, mi no ta bai ariba. Bo wowo ta yena ku awa pasobra bo ta wak. Klaro. Bo tin empatia, no? Bo ta bo ta hinka bo mes den nan sapato tambe. Nos ta keda humano. Juist. Si, nos ta keda humano i no ta paso e ta algu ku bo ta hasi tur dia kermen ku e ta bira fásil. Juist. E ta un trabou ku semper lo keda difísil. Si. Awo, Norman, despues di 12 aña, bo ta kinan sintá, manera bo a menshoná, e bashí ta keda, pero kon bo ta awor aki? Kon bo ta sinti bo? No, wak, e bida ta kontinuá. Danki Dios a bendishoná nos ku mas yu. So, mi ta kere ta hopi difísil ora ta un yu so bo tin ku bo pèrdè un yu. Den nos kaso nos tin tres i un muher mas. Enton bo ta embrace otro mas hopi ainda. Pero mi ta kere, manera mi a bisa awor, e bashí bo por yena di otro manera. Anto ami ta yene ku kos mi gusta hasi tambe. Anto dis pa algo extra ku mi a pone ta ku mira kuater aña pasá mi a lanta un fundashon Sabaneta. E ta algo ful diferente, mi tin hopi tempu aden, pero mi ta traha ku amor. Hasiendo e trabou anto e ta yuda mi tambe hopi den e sentido di e aspekto total di loke ta bo healing. Anto tambe mi ta skirbi hopi, dus mi ta gusta share. Hasta un biaha nan a bisa mi asina na Facebook ku un persona ta duna un komentario ku bo tin problema, bo ta bo ta mucho riba bo doló ke koni, bo ta komprende ku mi ta us'é pa pa saka e doló. Si, si, si. Dus kada hende tin nan manera, no? E tipsnan ke ta duna ta pa guia otro. Hopi hende no ta komprende. Wak, bo ta haña hende ta papia malu ke koni ki, djis no sigui nan. Nan no sa ku ta bo ta esun ku ta duna, hey, E manera ke papia un kos ku amo a pasa den ku tal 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 kos. E persona ei sa, es otro no sa. Si abo no a pasa den dje, bo no lo Bo no sa. E por a guia hopi hende, papia ku hopi hende. Bo sa si, Alicia, kiko mi tin ku bisa tòg? Mi ta nota si den kasonan na Aruba e ta hunga tòg un ròl si. ku tin hopi kasonan ku ta keda sin wòrdu resolví, ku ta keda manera un question mark. Mi ta kere nos konosé kasonan di antes di Punche Castro, òf mi no ke bai menshoná mas otro, pero bo sa kímikamente hopi kasonan ku a keda un misterio. Anto mi ta kere pa e famia ta duro, no? Den nos kaso nos a keda ku algun pregunta, pasobra e pregunta ta keda si, ok, si e mea tum'é na boluntariamente e droga òf e wòrdu e por a wòrdu pushá ku e droga, pasobra mi nos tin informashon den e direkshon ei. Pero ki ta pasa, bo no ta haya hende duna testimonio na polis pa make the case. Anto. Ta algo ilegal tambe ku nan ta hasi, dus un hende no ta bai. Sí, ke bo ta keda den e duda, anto bo tin ku watch bon riba esei pa bo no keda hiba e duda ku bo mei den tur bo añanan. Anto un dado momento bo tin ku laga e te einan. Korekto. Laga e te einan i apseptá e boluntat di Dios ku el a el a happen, el a happen. I bo tin ku wak padilanti, no? Pero mi ta kere e parti closure. Tin hopi hende ta buska e closure den e resolve e caso tambe, no? Pero tin bia bo no ta haya esey. Caso ta keda habri pa semper. Correcto, correcto. Anto, y ora bo tampoco no por kere cu e curason asina tampoco. Entonces, mi ta kere bo tin cu busca un otro manera, no? E ta, e ta dificil, pasobra ora bo no tin e contesta na e preguntanan y recientemente tambe tin hopi Kasonan ku ta pasa ku bo ta bisa manera ok kon e kos ke a pasa, pakiko e kos ke a Dikon a pasa. pasa, aha. Sí, pero mi ta kere einan bo fe ta hunga un ròl hopi grandi tambe ku ya e ta e ta asta si e ta hasi doló e ta boluntat di Dios i mester djis aseptá i purba biba un bida mas mas trankil i mas kontento ku ta posibel asta si esei ta hopi difísil. Manera hopi biaha mi ta bai bai buska un famia mi ta kuminsá riba kaminda kaba kuminsá splika nan. Riba kaminda mi ta kuminsá bai splika nan. Entonces un hera un biaha bisa mi, mi tata sa ku un dia lo bo bin serka mi. Ma drai kara ma wak mi di bo kasá ta bai ku mi. Mi no por a bai kuné. Di kaminda mi ta bisa el bo ta bai wak outo, bo ta bai wak ambulans, bo ta bai wak. Pero Janine, mi yu, ma drai mi bisa no ta ei mas ku mi, ku boso. Pero bo tin ku warda, bo ta bai haña sinta einan, bo ta bai hinka wak ta den outo, e senario. Mi ta splik'é, bo ta sinta warda mi. Bo, ora nos ta kla, polis mes ta bai bin serka bo, nos ta bai papia tokante di dje. Yori asina bo sa, pero mi ta semper mi ta bisa polis akol leu nos ta, yori nan ta yama nan aden, yori nan yama nan aden, yori mesora nan ta yama mi, Janine bo sa tal i tal kos. So tin bia nan nan mes ta pidi yudansa. Yori bo ta bai papia ku nan, bo por, bo ta kere, so despues di entiero bo por pone yudansa, pasobra den e entiero bo bai buska yudansa. Korekto. Ta comprende mi? Sí, sí. Awor Janine, kiko ta un conseho ku Janine tin pa famianan ku por ta ta pasando den esaki? I, i, ya, manera Norman ta bisa, e ta, por ta e momento te ku entiero, bo no ta verwerk ainda, pero mane e kaha ei sera, e ora e ta ègt E ta shock hecho. pasobra bo no ta wak nunka mas. Sí, sí. Hopi bia bo ta mi ta papia hopi ku e muchanan, mi ta papia ku e mei, mi ta papia, papia, papia. No lubida, keda, keda papia, keda papia, pero atrobe nos tur a bini, nos tur ta bai, nos no sa ki dia nos ta bai. Nan ta bisa, bo ta pisa riba esei, no ta pisa. E realidat, no? E realidat, pero esei tambe mi ta mustra bo ku no lubida, ta un dia ta yega. Korekto, ke men purba biba, stima otro. Stima otro, ban yuda otro, duna otro man, ban bisa bo sa, bo por kane kaminda kinana òf bo ke papia ku un hende ku a pasa den dje? Sey tambe m'a yega hasi. Si. Nan dos a keda papia ku otro pa Pa support otro. Pa support otro. Asina. Si. I mi ta kere e e storia di awe tambe ku dus ku e e situashon ku Norman ta splikando nos i Norman su yu tambe ta ègt laga e ta un eye opening ku desishonnan ku bo tuma i kosnan ku bo hasi despues di diesdos aña ainda tin efekto riba bo famia. E konsekuensia ta largo. No? I mirando nos hubentud ultimo tempo, mi ta spera ku nan ta wak e programa aki tambe i djis ta na altura ku e desishonnan ku bo tuma no ta djis un efekto riba bo, pero bo famia tambe. Full. Despues di hopi aña ainda ta bay tin un efekto. E ta keda pa semper. Fecha nasementu, Pasku, bo ta repetí tur kos ku bo ta hasi den tur e temporadanan di aña ora ta hasi aña, ban hasi fiesta, ban kiko, ban tora. Tin bia bo ta, no bisa mi, tin bia mama ta bisa mi, bo sa te ainda mi ta sinta wak. Awa ta basha for mi wowo. Bo yama mama dushi. Bo yama mama. Awa ta bisa bo, Jenny bo ta brasa mi? Dini. Bo comprende? Si. Pero Janine, mi ke gradisi bo pa bo trabou. Mi ke men, mi no, mi, ora mi a kabi studia mi tabata loko pa hasi trabou, pero mas mi tende Janine pensa, e ta, e ta, bo mester tin un kurason hopi fuerte. Un kurason fuerte, pero na mes momento un kurason moli pa por komprondé pa tur hende tambe e manera ku nan ta sinti. E no ta fásil. Korekto. I komo ta papia, tin bia bo ta para wak nan ora nan ta bai ku e outo, e ta bon. E siguiente mente ta sempre, señora no e bor mi ta yama bo, dies ora mi ta yama bo, mi ta yama bèk. Aha, aha, Òf bo tin mi number, yama mi. Sí, sí, Kiko ku bo sí. sa asina. Deben Janine a hasi nos tur famia. Tur, Sí. nos tur ta kai bou di bo famia. Ruman sí. Aha. Sí, ruman Mama, nos tur. Sí. Janine, danki pa e trabou Danki ku na bo ta boso tambe. hasi. Danki Norman pa share tambe un tópiko hopi, hopi sensitive, no? Pero tòg ku E ta bo keda durf semper. pa E ta sinta wanta. Anto sí, pa sinta kinan i papia di djele, mi ta sigur ku Tur e televidentenan ta bai aprecia esey hopi pa tog wak e perspectiva di un tata cu a pasa den algo asina dificil pero tog a bai dilanti, anto bo ta haciendo bo best pa concientisa hende y pa yuda otro famianan tambe cu ta pasa den esaki. Des un bia mas hopi danki pa tei den e podcast di awe y hopefully nos por haci un conversacion un biaha mas. Danki. Sanashon no kier men lubidá. Tristesa no ta un emoshon ku bo mester skonde. E ta un emoshon ku nos tur ta sinti pa diferente evento ku nos ta pasa den dje. Si abo ta un persona ku a eksperensiá un trauma, si abo a eksperensiá un pèrdida òf bo ta sinti emoshonnan hopi intenso, sa ku semper tin un ayudo pa bo. Òf bo bai ku un sikólogo, òf bo papia ku un trahadó sosial, òf kisas na kas mes bo por open up ku bo famia. E ta normal pa tin biaha nos sinti nos un tiki inkómodo, e ta normal pa nos pasa den eventonan ku ta traumátiko, pero e ta hopi importante pa buska ayudo. Danki pa sintonisa e episode di awe y mi ta spera boso siguiente biaha. Ayo!